Hello, sopite ho, tunin jong thilha thusim khat ana ngaikhom kit utin, koitabang hiche channel subscribe bol lou lai na um uva le lungset tah in like, share, subscribe nin bolpeh uvin, thusim ngei tahtah jong kan upload na nang nomtah a na ngai jing theina dingin notification jong all in nei na koipeh uvin tia kahung tao ahi. Tun thusim chun lut taute. Kanu le kapa hin boarding a um dingin eihin sei lhonin ahile, kei chun ka um nom poi katin, hinlah ka inu toh school kikah chu agamlhat jin, phat tina ka gei jing jeh chun, amani jong nom asa thei lhon pon, hijeh chun boarding a um ding chun eihin sei lhon tan ahi. Kei jong upai umlouvin kei nop le dap in boarding a um ding chun ka nom tan ahi. Boarding a kahung ni chun kanu le kapan eihung thah in, lupna ho hoiten eihetup pehpeh uvin, kei umna room a chun kaloi mi thum toh ka um in, kei tei a mi li kahiuvin ahi. Boarding a chu kei chu ahung um thah kahi jeh in chun koima jong kakihetpi umpon, hijeh chun kathom hao lheh in ahi. Hinlah phat le nikho ahung che dungjuiyin hapta khat hapta ni ahung che jou lang chun loi jong kahin nei tan, mi jong kahin kihetpi pan tan ahi. Mi jong kahin kihetpi a, loi jong kahin nei pat na pan chun nom kahin sa tan ahi kei jong. Ka hostel nung lang uva hi gophung khat umin, hiche gophung chu tamtah ahin, khat hi vang alom akeh lom khat seh seh umin, hinlah hiche ho chu khat hi vang chu akeh lom jeh in chun atam in ahi. Hiche koma chun pukhuri khat aumin ahi. Phat le nikho ahung che che in ahile, hiche ka hostel uva boys warden pa chu ahung kikhel go tan ahile, boys warden pa u apang tua apang tiltil pa ahung ding ni, nikho a chun ka boys warden pa u achedoh ding pa chun hiti hin asei in ahi. Chapang ho phateten um uvin lang, lekha ha simin sim uvin lang, hoitah a nomtah a phaten um diuvin kavailhah uvin ahi, ateng le hiche na hostel nung lang uva pukhuri lang khu nana jot le gel diu ahi, atin asei in ahi. Hiche sei chai chai chun ama jong achena ding chun akiche in, ajing ahi phat in warden thah chu ahung tan ahi. Nikhat hi ka hostel uva chun von kahin kisop tauvin ahile, tengki a tui chu ana bei tan, kei jong von sopna ding kanei tapon ahi. Kaloi mi thum hi kave in ahile, amaho chun baltin dimset set in tui akikoi uvin, tui chu aning nop uvin, nomtah in amang uvin, von ho chu nomtah in adei dei in tui chu amang uvin kisop uvin ahi. Kei jong kache nai in kaloi khat koma, Bai, kei jong tui chu neihop mo, von kisopna ding tui kanei tapoi, kati ahile, kaloipa chun ahung nom pon, hahtah tah tui gakitha la, lel tah a kihin kidop tou ahi, ipi dan a kamopi ding ham, atin ahung nom tapon ahi. Kei jong kaloi ho koma chu, Bai, hoilai nathal ham, tin kadong in ahile, amaho chun asei tapouvin ahi. Kasei lou diu ahi, hol in lang tui umna na in kithal jeng in, atin eihin donbut uvin ahi. Kei jong hostel vel lah chun kalhai lele in ahile, gophung lah langa pukhuri chu kahin mu tan ahi. Ka warden pa uvin achedoh ding kona hiche langa ana che hih uvin ti a asei chu kei room sunga ka um pet ahi jeh chun kana jaman pon. Lang chun vangset umtah in kana kiche kha tan. Tui chu kei jong pukhuri kom chu kalhun phat in kahin kithal in, kipah tah in kahin kidop touvin, von ho chu kakisop in kakisop chai tan ahi. Kakisop chai phat in tui ho chu themkhat aval in, nilhah teng mai kiphitna ding ahi tin, hiche tui val ho chu ka room lang in kahin kidop lun in kakikoi tan ahi. Phat le nikho ahung che che in jan ahung hi tan, bu kaneh uvin, kaneh chai phat uvin lekha kasim uvin, kasim chai phat uvin imu dingin ka room lang u kahin kijot tauvin ahi. Kei jong imut ding kona chun ka baltin a tui um chu kahin kidop doh in bathroom lang kache in, mai kiphit lhah a brush kibol ding katin, ka baltin a tui um chu kahin kidop in bathroom lang chu kahung tan ahi. Bathroom chu kalhun phat in kot chu kahong kadah in, light kavah in, kabaltin chu katung lhah in, mai kiphit ding katin, tui chu kaga khoi in ahile, kidang tah in tui chu buh bang tui bangin hung vot lheh lhuh in, kakhut chu akang den jeng in ahi, tui katoh khah khah chu. Kei jong tui hiti tah a vot chu kalungdong val in, tui chu mitcheng hel in, achom lang vel hel in, mitsal keng in kave in ahile, kalungsung in hitin ahung kilang in ahi. Mi themkhat hin pukhuri khat hi alha kang cheh uvin, tui ho sese chu aladoh uvin ahile, anoi langa chun box khat amu uvin, hiche box chu ipi ham tia ahondoh uva ahile, henu tijat umtah, mihem thilong khat ana hin, amon lha, agu kang keu ana hitan. Kidang tah chun hiche box pam a chun mi ni, jan hi vel tah a thi hidinga ginchat um mi ni thilong jong, amon lha pan pan, amon lha chailou lai thilong ni jong ana um in ahi. Hiche ho chu sese chu jong tui kavetna kona kalungmit a ahung kilang phat chun kaking val in kahung kingdot in ahile, kalungmit a thil kilang sese chu amang kit tan ahi. Kei jong katija val in mai chu phit loi loi ding kati a tui chu kakhoi kit na le, avot val behseh in kakhoi thei tapon ahi. Kei jong tui chu kave kit in ahile, tui a chun kale kakimu in, kale nung langa chun, kale tui a kona kamu, kale nung langa chun mi khat avom le lut khat hi ading in ahi. Ama chun ahin khoi go in, ahung kikhin nai, ahung kikhin nai, ahung kikhin nai nai in, katungtun chu ahin khoi go in ahile, kei jong kei toh avet ding kati le kati ajan. Hinlah ahung kikhin nai a kakom ahin phah dan, katungtun ahin kikhoi khah ding phat na chun, kei jong thi le thi, hin le hin katin, kakihei doh in kave in ahile, koima ana um kit pon ahi. Kei jong katija val in, mai ho chu phit talou hel in, baltin chu kahin kidop in, tui sese chu kahin bolha in, ka room lang chu aganna thei chan in kahin del in, kaki imut tan ahi. Ajingkah hin school la dingin kakigo uvin, bu ho kaneh uvin, kaneh chai phat uvin, school la ding kakigo uvin, school in kahung tauvin ahi. School a class ho kalah uvin, kalah chai phat uvin chun break in thingphung lim noi khat in katouvin, kaumin, kachangin, kaumin ahile, kaloi mi khat hi ahungin, kakomin ahung touin, ipi nabol ham bai, ati, ahung seiyin ahile, kei jong ima kabol poi e bai, katin, kadonbut kit in ahi. Aman jong, bai, jan lha kamanga chu numei mi khat in ka imutna, ka room a kona eikou doh intin, numei nu chu koi ham tia kavetna ahile, ahoi jong chu, a itia kamu kha lou. Tun chan geiya ama banga melhoi numei kamu kha hih lai e, atin ahin seiyin ahi. Kei jong amang sei chu lunglut tah in kangai in ahile, aman hitin ahin sei kit in, hiche numei nu chun eikou in, kei jong kache in anung chu kajui, kajui, kajui in ahile, hiche i room nung lang uva pukhuri lang chun eipui phei in, hinlah kei jong hiche chan gei kajui tah vang chun kho kahedoh pon ahi. Hiche amel hoina le adong hoina chun eilhim in ima jong kahedoh pon ahi, atin aseiyin ahi. Hiche pukhuri kom kalhun phat uva chun hibanga nungah melhoi tah chu kalangin ahung kihei in ahile, vet dinga jong, mu dinga jong deilou um tah, amai, amit tel deh duh, thisan kai deh duh, thilha khat limin ahung um tan. Kei jong kakicha val in jam ding kati ahile, eiman in pukhuri a chun eileh lut in ahile, kei jong kaking val in kahung khangdoh in ahile, kamang ana hi, atin, amang chu kidang tah in kakom in ahin seiyin ahi. Kei jong kaloipa kom chun, bai, ipi hiche mang pou chu mang in lei in lang, iman gel da jeng tan. Jana chu na imutna nakimut khel kha a namang seh ahinte, hilou le taona nakiman hai a namang seh ahinte, katin kalhamon in ahile, kaloipa jong amanga alunggimna sese chu apailhah an nomtah in um kit tan ahi. Phat le kho che dungjuiyin school ho in kahung kikhen uvin, in lang in kahung uvin, lekha sim thei thei in kasim uvin, bol thei thei kabol uvin, ka um um uvin, hile jan hung hin, jan hung hi kit phat in bu kaneh uvin, lekha ho kasim kit uvin, kasim chai phat uvin kaki imut che kit tauvin ahi. Keiho jong keimot nauva kona jingkah kahung thodoh phat uvin, mai ho kakiphit uvin, chadon dingin kahung tauvin ahile, kaloi ho lah uva chu ka warden pau chun mi khat aval ahin mu phat in, ahin dong uvin, naloi pau chu hoilai um ahitam atin ahin dong uvin, ahin dong uvin ahile, keihon, Sir, imu nalai hinte, hoilai um ham vang kahepoi, kati uvin. Kaginchat don cheh chu kasei uvin ahile, ka sir pau in ache in, a imutna jong chu agave in ahile, koima ana um pon ahi. Ahungin ama jong lungdong tah in akom uva, a imutna a um poi, hoilai um ham tin eihung dong uvin ahile, keiho, Sir, kahepoi, a imutna chu umlou ahile, hoilai um dam kahepoi, katin kasei uvin ahile, sir pa chun hol ding ahin ti tauvin, room ho, hostel a room jouse chu achung anoi imacha khen louvin kahol uvin, bathroom, toilet kisan ho geiyin kahol uvin ahile, kamu mong mong tapouvin ahi kaloi pau chu. Ka warden pau chun a inkote phone bol in, a inkote adong in, hung jam kha am ahilouleh hung kha am tin achapa chu adong in ahile, anu le apa jong chun, koima ahung khapoi, kakom in jong hung jong hung jam khapoi tin anu chun ahin sei in ahi. Chuphat chun warden pu jong chu alungdong val in, kahol uvin ahile, kamu mong mong tapouvin ahi. Anu le apa chu thu pen akouvin, anu le apa jaona in jong kahol uvin, ni thum kei chun school kai lou hel in kahol uvin ahile, kamu mong mong pouvin ahi. Hinlah, phat le kho chen dungjuiyin, mu ahung thim in, kho ahung jing kit tan ahi. Khojing chunga chu hol thei hilou jeh chun kakichol doh uvin, ajing teng hol dingin, oja pu toh, anu le apa toh, student sese chu kakihou uvin. Hitichun kichol doh dingin karoom karoom cheh chu kahin kijot kit tauvin ahi. Jingkho ahung vah phat in, keiho jong kahol lele kit uvin ahile, kamu mong mong tapouvin hinlah, ka warden pu chun keiho kom in hitin ahin sei in ahi. Chapang ho, nangho kigoi jeng tau. Jani jong school nache lou u. Tuni beh school che uvin lang, hoitah in lekha hin sim tau. Naloi pau chu lunggim hih nau, keihon kana hol diu, ahithei theina kamu got teitei diu ahi, atin ahin sei in ahi. Hiche ahin sei phat chun keiho jong kakigo uvin school a dingin kahung kalsong doh tauvin ahi. School kahung lhun phat uvin class ho kalah uvin, break nin mun khat nin katouvin, kaum kit in ahile, kaloi mi khat ahung kit in, kakom in ahung tou kit in ahi. Aman jong, Bai, ipi nabol ham, atin ahin sei. Keiho, Bai, kana mo toutou ahi, katin kadonbut in ahi. Aman jong kakom in, Bai, jan lhah chu kamang sih intin, kalel dan, atin ahin sei in ahi. Keiho, Bai, ipi mang nanei ham, katin kadong in ahile, hitin ahin sei in ahi. Bai, jan lhah kamang a chun, jan khangkim lang hin, numei mi khat in kamin a eikou gin chu kajan. Keiho, kangai in ahile, kamin a eikou a, hung o, hiche lang hin, tin eikou gin chu kajan. Keiho, kache dan kave in ahile, numeinu chu va hoi dan chu bai. Tun chan gei ama tobanga melhoi dan chu kamu khapoi, atin ahin sei in ahi. Keiho lunglut tah in kangai in, aban ipi ham katin kadong be in ahile, Bai, eikouvin, mun khat in eipuiyin, keiho hoi kasah val ding chun, ipi mi itobang hi don sese louvin, anung chu kajuiyin, kache che lhon in ahile, room nung lang uva gophung lah lang chun eipui phei in, gophung lah a pukhuri kom kalhun ding phat uva chun, kei lang a ngan ahung kihei in ahile, hibanga melhoi tah chu, mit a jong vet dinga deilou um tah, lim ahin pon, thilha lim ahin pon, amit amai thi dehduh, thisan kai dehduh pumin, kakom lang ahin jon in, ahung lhai in ahile, keiho kakicha val in hung jam le ding kati le, kada in eiman in, pukhuri sung chun eison lut in, keiho kahaibut lou phat na, kahung khahdoh ahile, kamang ana hi, atin, kakom in tichun ahin sei in ahi. Keiho kaloipan hitia amang ahin sei chai chai chun, phat chomkhat chu thipbeh in lungdong tah in kaum in, amang chu kagel in, tichun kaum tan ahile, kaloipa chun, Bai, bai, atin ahin kou in. Keiho kakingdoh in, ipi ham bai, katin kadonbut loi chel in ahile, ipi nagel ham, atin ahin sei in ahile, keiho, ima kagel poi e bai, katin kasei in ahi. Keiho, Amang chu kagel kagel in ahile janhi kaloipa amangpan kakoma amang ana sei ta chun akibang hiu hiu tan ahi. Kei jong kaloipa koma chun janhi kaloipan amangpan kakoma amang ahin sei thu chu, ama mang toh kibah thu chu kaseipeh gon in kaga kouvin, bai katia kasei gon ahile kei jong kalunga chun thil khat hung ging doh in kasei tapon ahi. Kaloipa jong ipi ham ahin tin ahin sei le, ima hilou pi chu bai, mang chu mangin gel jingin bai, ha jong ha gel sung lut val dan, jong teng le nadammo lo ding ahi katin kasei in ahi. Chuphat chun kaloipa jong chun, ati jong le la atin, amang chu ijin jong agel kit tapon ahi. Kei jong school hung kikhen phat in kache in ka warden pa koma chun kache lut in thu umdan ho chu kaseipeh in, kaloi teni mang chu kasei tan ahile ka warden pa chun, nama dondon nakipat thu ahi, mi suh kichatna dinga nasei ahi, mol naneh lo ding ahi, hiche tobang ho chu avel in sei kit hih in atin, tulai khanto laitah ipi thilha mang thu bou natahsan ham atin, in seipeh tan ahile kei jong ka warden pa chu kanel nom lou jeh in kahung vahdoh tan ahi. Palin kho che dungjuiyin jan hung hi kit tan, an ho kakineh uvin, bu ho kakineh uvin, kaneh chai phat uvin, lekha ho kasim uvin, kasim chai phat uvin, ka room ka room che uvin, imu dingin kahung kit tauvin ahi. Jan kakicholdoh u, ahung kichai tan, jingkah ahung hi tan, kei jong kahung thoudoh uvin, kamit kamai kakisuhtheng uvin, chadon dingin kahung kit tauvin ahile ka warden pu chun in ve kit uvin ahile, pasal mi khat ajao kit lou chu ahin mu kit phat in in dong kit tauvin ahile, keihon jong kahepouve kati uvin, kasei kit uvin ahile, ama jong che lut kit in, a room lang chu aga ve kit in ahile, a room a jong chu ana um kit tapon ahi. Chuphat in keiho koma ahung kit in, naloipa chu um kit tapoi atin, kidang tah le lungkham mel pupum in ahung sei in ahi. Keiho jong ka warden pu toh chun kakitho uvin, kahol tauvin ahile kamu kit pouvin, iti kahol vang uvin kamu kit pouvin, keiho jong insung mite chu thu kapeh uvin, kahol kit tauvin ahile kamu mong mong pouvin, insung mite jong chu ahung uvin, kahol khom kit uvin ahile kamu mong mong tapouvin ahi. Hiche amang teni insung mite jong chu kihouto uvin, jan hi jong kei chapa mangai ahi tin, jan hi a kaloipa amangpa chun, tuni a kaloipa amangpa anu le apa koma chun asei in, alungnop mo nau chu warden ho chu tile school authority ho chung chun alhei lha tauvin ahi. Hinla phat in kho ahung che dungjui chun keiho jong school che ding kahi jeh chun school kai phat hung kit tauvin, student sese chu kakigo uvin keiho jong school lang chu kahin jon kit tauvin ahi. School kahung lhun uva chun class ho kalah uvin, kalah chai phet uva chun break nga keiho jong kavah le le a le kaloi kagei khompi pa chu ahung in, keiho jong ipi ham bai katin kadong in ahi. Kaloipa jong chun, bai, jan lha amang kanei in atin, kakoma chun amang chu ahin sei in ahile, kaloi khat teni, amang teni mang toh chun ahung kibang tan ahile, keiho jong kalungdong tan ahi. Kaloipa koma chun, bai, lungneo hih in, kei kaum nai e. Mang chu mangin gel jingin, keiman nakithopi nange katin kalhamon in ahi kaloipa chu. Hinla kaloi tenin kakoma asei hon amang chu, ama chunga chun kaseidoh pon ahi, ajeh chu kicha kha khante katin, lunggim kha khante katin, kaloipa kichat le lunggim ding chu kadeilou jeh in imacha kaseipeh pon ahi. Hinla kalungsungin lungthehna, lungdonna chu kanei jing tan ahi. Kaloipa chu kakoma lum, keitoh room khat na gehkhom kahi jeh in chun, keiho jong kakigel in, tun lha imu louva kaloipa umchan hi vet khovah ding katin kakigel lha tan ahi. Phat in kho che dungjuiyin jan hung kit tan, keiho jong bol ding ding kakibol uvin, lupna chu kahin kijot uvin, imu dingin kahung kit tauvin ahi. Hiche nilhah chu kei chu imut lou ding katin, imu jong ka imu pon, lupna chun katouvin, tichun ka um jeng tan ahi. Kahung lel teng kaga kijam jin, hinla mit chu kasing ji pon, kaloipa sehseh bou chu kave ve tan ahi. Kei jong iti imut lou ding kati vanga chun, eilhima um bangin ka imut sohsoh jengin kamit chu kahahbut mongmong tapon, kei jong hetman louvin kana imu lhu tan ahi. Jan a hin numei mi khat in ahin kouvin, kakot chu ahin kiuvin, kot jong chu hong lhihelin, hitichun ahung lut jengin, kakoma chun ahung ding tan ahi. Kei jong kakiheiyin kaga ven ahile, ahoi jong chu atepi ding aumpon ahi. Kakomin, He o, hung o, kei komin, hiche lai khun che hite, tin ahin kouvin ahi. Kei jong imacha gel sese louvin, hoi kasah jeh in chun kajui tan ahi. Kei jong numei nu nung chu kahin juiyin kahungin, ama jong kamasang a chun achen, einung ngan in ahin kouvin, He o, hung lolo o, atin eikouvin. Kei jong tia ahin kou teng chun kache loloi, kache loloi, kajui jin hinlah ama chu kadel pha thei mongmong pon ahi. Kei jong kahin jui, kahin jui a, ka room ho u kahin jot chai pa ding ahi phat na, corridor achaina pen, corridor a gate um chu kahin phah phat in chun kalung chu ahung ging leh in, numeinu koma chun, Nao, nang che tan, nache che na dingin kei vang hung taponge, katin kasei tan ahi. Numeinu chu ahung kihei in, eihin ve in, mesuvin, He o, ida em nahung lou? Hungin, nahung lou le hithei lou ding ahi, tin eikou kou tan ahi. Kei jong, Nao, kahung thei lou ding ahi, nang che tan, katin kasol teitei in ahi. Hitia aman jong, nahung thei lou le, nahung lou le hithei lou ding ahi, atia. Kei jong, kahung lou ding ahi, katia, kakiboi boi lhon phat na chun ahung lunghang in ahi. Hitia ahung lunghang phat na chun kaloi ho jong hoilanga kona ham kihelou, a room cheh uva kon chun ahung lhaidoh loi chel in uvin, eihung tuh uvin, Bai, che hih in, che hih in, atin, kaloi ho sese chun eituh chah beh tauvin ahi. Chuphat na chun numeinu chu ahung lunghang in, amit amai chu ahung kikhel in, thilha lim ahin pu tan ahi. Ama jong ahung leng in, kadah in eiman in, eilhoh mang go tan ahile, kaloi ho chun eikichupi uvin, eikiloito lele jeng tauvin ahi. Kei jong kalel lheh jeng in ahi. Tia phat chom khat eikiloito lele jou uva chun, hoilanga kona ham kihelou, uicha vom khat hi leitol langa kon chun ahung lhailut loi chel in, hiche thilhanu chu ahap hap jeng tan ahile, thilhanu chu akicha val in, ajam mang in ahile, kei jong kalel val in kahung haidoh in ahile, kamang ana hin ahi. Hiche chu kaloi kakoma imupa chun, kakhang mang katah tabanga chu kana pao ahi jeh na chun, ama jong ana chan in ahung khang in, Bai, inati ham, ahin tin ahile, Bai, kamang seh e, katin. Kaloipa kom chun kasei in ahi. Kaloipan, Bai, lungneo hih in, mang chu mang ahi jenge, atin asei in. Kei jong tichun kakihoulim lhon in ahile, kaloipa chun lungdong tah in, Bai, Johnson lou, nakoma imupa Johnson loipa chu, ahin tin. Kidang tah in kakom in ahin sei in ahile, kei jong ti ahin sei sei phat chun kakingdoh in, imu le hela kaloipa chu vet ding kati chu, jan lha a, jan hi kasei chu kahin kigeldoh tan ahi. Pung chu kaga ve in ahile, pung 1, pung 2 lang ana hi tan ahi. Chuphat chun ka room uva um sese chu, kei toh, kaloi mi ni toh, keiho thum bou chu ka um u ahi tan ahi. Kaloi khat pan chu kasukhang lhon in, kaloipa u chu kahol lele uvin, achung anoi, lukhap ahilouleh ipi ipi ho jong chu kaleh cheh uvin, lupna noi ho chu kahol lele uvin ahile, kamu mongmong tapouvin ahi. Part 1 hichea chun kichai sauh tin, thusim hi nangai nom ahile, like, share, subscribe nei bolpeh in lang. Apatna pat achaina gei nei ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei in ahi. Atengle comment in jong, kaloipa u chu kamu diu ham, athi a kamu diu ham, ahinga kamu diu ham, hiche chu nahon nalunggel u. Ahinga kamu diu ahi natile, ahinga namu diu ahi tin nei comment peh u lang, athi a namu diu ahi natile, athi a namu diu ahi tin nei comment peh u lang, nalunggel u nei seipeh uvo. Koi pen a dih ham, thusim part 2 teng ivet diu ahi. Thusim akichai tai, thusim aban ngah kit taute. Bye bye. Thank you. Be careful.